YouTube channel in ra lengtu u le nau nan zaten nan kutnem ka lo kai si. Tuini ah dodaltu, hmuhsuamtu, nautattu, soiseltu le huatu na neih tikah ziangtin na tuah ding timi Pathian thu hmangin sawmnak le thazaang pek awknak kan nei ding si. Rom bung 12 cang 19 siarnak hmaisa in ka nei pei. Ka duhdawtmi pawl, ziangtik khalah phulak tum hlah uh. Pathian thinhennak sawn in cumi cu tuah seh. Ziangahtile Ca Thianghlim sungah, "Keimah in phu ka la ding, keimah in ka lehrul ding," tiah Bawipa in a ti, tiah a um. Rom khuami pawl hnenah Paul in hi cakuat a kuat tikah, Pathian fale pawl nunnak ah, zumtu pawl nunnak ah, kan parih siatnak a tuahtu pawl hnenah phuba lak hi in kham ih, phuba hrimhrim la hlah uh, Pathian thinhennak sawn kha kian uh, tiah in sim ih, voi tampi cu cuti vekin kan parah mi in kan diknak cingcing in kan tlin lonak, kan fel lonak tum hrim ih an hawl le kan lamzin in kham tum tikah minung minunnak in ih phuba lak tumnak, phuba lak duhnak a si lo len mualpho ko an siatnak tuah ve duhnak hi a rung suak ṭheu. Asinain cumi cu Baibal Ca Thianghlim in in siang lo, in kham. Amah lawngte cu kan thinlung ah le kan thin a na, kan tuar. Cumi ruangah kan um a nuam lo, cumi ruangah kan hnaṭuan khal a nuam lo, kan to khal a nuam lo, kan ih khal a nuam lo ih, in hmuhsuam, in dodaltu, in soiseltu le kan siatnak ding a cangvai rerotu kan hmuh le kan theih tikah hin kan nunnak ah nasa tuk in nom lonak hi kan lungawinak tiang cuih kan thin kan tuarnak cun mi a ruk hlohsak a si. Asinain cuvek caan ah ziangtin kan tuah ding timi hi kan theih a thupi ngaingai. Anmai parah siatnak kan va tuah si le cu phuba kan la a si, Pathian a lungawi lo ding. Cuihsin an siatnak anmah ih in ti vekin kan va tlang than ciamco a si khal len cucu Pathian duhdan zawng a si lo. Curuangah phuba lak timi hi kuttum ih mi kan va thong, kan parih siatnak cekci an tuah vek kan va tuah kherkher khi si lo. Tuṭhimnak ah hmun dangdang ah mi hnenah relsia in maw na parih ṭhat lonak an tuahmi kha na va sim ve ciamco si kha khal kha phuba laknak phunkhat thotho cu si. Asinain tuihsun ah Saam cangantu in a parih siatnak a tuahtu tlun ih a tuahmi hi tuihsun ni ah Pathian fale pawl khal hin kan cawn le kan hmang thiam a si len hi in dodaltu le kan siatnak ding ih a phunphun ih thu le hla a tawlreltu pawl lak ihsi hin Pathian in nehnak in pe ding ih anmai parah phuba kan la lo ding nain kanmai nunnak ah hahdamnak, colhnak Pathian in in pe ding. Saam 35 hi kan zoh asile bomnak dil ih David ih thlacamnak hla a si. Maw Bawipa, i ralsantu pawl ralsan ve awla i dotu pawl do ve aw. Na ralphaw le na raldonak thuam la awla keimah bawm dingah pok aw. Na feipi le na hriamhrei la awla i dawitu pawl cu kham hai aw. Cule nangmah runtu ka si, tiah i tiam hram aw. Kan siar thla vivo a si len dodaltu le raltu le huatu tlunah a ningnatnak, a tuarnak hmuahhmuah David in Pathian hmaika a sun bung thluh le a feeling le a tuarnak pakhat te khal sup lo ih Pathian hmaika ih a sim thluhnak thu kan hmu ih cumi ah ka lak duhmi cu tuihsun ni ah ṭhimnak ah cuti vek ih mi pakhat in na parah a phunphun in siatnak, lo dodalnak na tuk a run thlen ih na tuar tikah hiti in tuah aw. Saam cangantu vek hin, Bawipa, hi pa ih in ti dan hi ka ning a na tuk lawmmam. Hi pa ih in tuah dan hi ka thin a na tuk lawmmam. Velh mei ka duh, a si lo len a parah siatnak tla tuah ve mei ka duh. Asinain cumi ka tuah asile na lungawi zawng a si si lo. Curuangah nangmah in hi David ih a ti vek hin duh len cutin khatin tuah aw, cutin khatin umter aw tiin vel them ih Pathian hnenah them si loin na feeling taktak le na tuarnak taktak kha simsuak thluh aw. Asinain a lo dodaltu nu maw, na siatnak ding a cangvai rerotu nu pai hnenah cun zianghman na sim a ṭul lo. Pathian hnen sawn ah na ningnatnak hmuahhmuah kha sup rero in rualpi ṭha hnen in na ruah vek rori khan sim thluh awla, culen Bawipa cahnak in pe aw, na hmin ruangah phuba la lo ding khalah in bawm aw tiin Pathian hnenah na harsatnak, na thinlung in na tuarnak hmuahhmuah kha sung bung thluh awla thlacam aw. Cu si in thlacam lo khal in hiti hin na tohmun in thuruah, rualpi thuruah vek hin Thlarau Thianghlim Pathian ruah aw. Cutiin a lo bawm ding a si. Cutiin Pathian hnen sawn ah a lo dodaltu hnenah si loin na tlan luh a si len, na harsatnak na sim na thlen a si len, mangbangza ngaingai in Pathian in nehnak a lo pe ding. Hiti in Pathian hnen a phi cu ziangti cekci na ra ding ti cu ka lo sim thiam lo. Asinain ṭhimnak ah na hua zet a si hmanah Pathian a lo bawm a si le, huat na tum mengmang khal le hua thei loin Pathian a lo tuah ding. Cuih si in khatlam ah a lo huatu le a lo dodaltu rori hman kha na lamṭang ah Pathian a lo tuahsak ding. A si lo hmanah nangmah ih sawn lam ah Bawipa Pathian in nehnak thawn lam a lo hruai ding a si. Curuangah mi in an lo dodal, an lo soisel, an lo zokzet rero tikah na dik lo, na palh a si ahhin cun nangmah le nangmah zoh awla Pathian hnenah kir sal lo lio. Na dik na hrimhrim ih cutivek an lo tuah hrim a si len, zawi tlun khalah phuba la hlah. Pathian hnen sawn ah na ningnatnak hmuahhmuah, na ninghanak hmuahhmuah le na tuarnak kha sup loin thlen thluh awla, cutiin mangbangza in Bawipa in nehnak thawn a lo thuam ding ih na ai ah Pathian a cangvai ding a si. Curuangah dodaltu le harsatnak a phunphun na par ih lo thlentu pawl hi na nunnak lo tiṭhuan awptu, dung lo tolhtertu ah hmang loin Pathian na naihnak, Pathian ih hnemnak le Pathian hnen ihsi thazaang thar na ngahnak caan ah hmang thiam tum aw ti kha tuihsun ni ah thazaang ka lo pek duhmi sehla, ngaithlatu zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Ka lungawi.